A veces se le pega una sonrisa. Mami, ¿tienes otro zoom? Es que mira. Listo. Valentina. Hola, profe. Hola, buenos días. Hola, profe. Hola. Listo. Vamos esperando a que se conecten los compañeritos. En 2 minuticos ya iniciamos clase. Listo. Buenos días. Hola, Alex. Buenos días. Vamos a ver quién falta. Acá. Sí, faltan hartos. Profe, tan chévere donde usted vive. ¿Cierto? Ok, acá hay un Huawei Y5. ¿Quién será? Es solo un fondo. Es solo un fondo, sí, señor. Es un fondo. Les recuerdo que tienen que colocar sus nombrecitos para que yo les tome la asistencia, bueno. Entonces coloquen los nombrecitos en el dispositivo ahí pueden cambiar el nombre. Buenos días, profe. Hola, buenos días. A ver, aquí está. Y digo, 14 dividido entre 2, ¿cuánto me da? 7. 7. Muy bien, 7. ¿Puedo seguir dividiendo entre 2? Listo. Bueno, yo creo que vamos a iniciar. Ya somos 21. Ah, bueno, todavía están conectándose algunos. Esperemos un minutico más a ver quién se conecta más para poder iniciar en clase. Y vamos a ver, Vanegas. Profe, Ah, ya somos, ya ingresó. Sí. no puedo poner mi nombre. ¿Cómo te llamas? ¿Me regalas tu apellido, por favor? María José Tibaquira. Espérame, te coloco acá entonces. Cambiar nombre, renombrar. María José. Listo. Ahí está. Listo, y ahí te lo coloqué. Para que ahorita. Y me falta uno que dice Huawei Y5 Prime. Y5 2018. Isabela Bejarano. Me falta que le cambiarle el nombre también. Listo. Sebastián Maya, Sofía Marchán. Ok.
porque están... Marchan. Buenos días, profesor. Hola, buenos días. Profe, ¿qué vamos a hacer? ¿Hoy qué vamos a hacer? Sí, ya. La clase pasada trabajamos, ¿qué fue? ¿Se acuerdan? ¿Qué jugamos? ¿Sí se acuerdan qué jugamos? Jugamos ¿A poco yo? a poco yo, sí, los sonidos de la ciudad. Como esta es una serie de juegos, que son 3 clases, en la cual van diferentes sonidos, entonces ya vimos los sonidos de la ciudad. Ahora vamos a ver los sonidos de la naturaleza. ¿Y cómo los vamos a ver? Pues si ustedes ven dónde estoy, ¿dónde creen que estoy yo? ¿Dónde creen que estoy yo? En el patio. En el patio, pero en el patio ¿de quién? Buenos días, profe. Buenos días, Sofía. ¿Y usted? Buenos días, profe. De la naturaleza. ¿Pero en el patio de quién? ¿No saben en el patio de quién es? ¿No? ¿Nunca han visto? ¿De quién es ese patio? Bueno, Phineas y Fer. de Phineas y Ferb, muy bien. De Phineas y Ferb, ese es el patio de Phineas y Ferb, que vamos a ver el día de hoy con los sonidos de la naturaleza. ¿Listo? Antes de iniciar voy a llamar a lista aquí a ver si están. María Camila Cero. No están. Dana Gallego. Presente. Dana Gallego, Dana Valentina. Acá está. Listo. Hola, profe Ok. de música. ¿Cómo estás? Bien, gracias. Acabo de entrar. Sí, espérame. Sí, Juan Felipe González ya está. Estoy llamando a los que de pronto no me aparecen acá, que ya algunos ya les tomé la asistencia. ¿Listo? Los que no llamen, entonces porque ya están acá. Los que no llames porque de pronto se me pasaron o de pronto no han entrado. Juan José González. Juan José Presente. González, ahí está, sí, listo. Dayana Hernández. Dayana Hernández. No está, listo. Alan Martín. Alan. Alan no está. No. Valerie Mónico. Julián Felipe. Sí, Julián, ya te tomé la asistencia, tranquilo. Valerie Mónico. ¿Valerie no está? No. Fabián Moreno. Tampoco. Mariana Perilla. Mariana Perilla. ¿No? Rafael Prada. Tampoco. Juan Esteban Reina. Juan Reina. ¿No está? Ha ingresado. Dana Reyes. Dana Camila Reyes. Y Joel Villalobos. Estos son los... Ah, ok, Joel sí está. Listo, Joel. Acá hay una niña que creo que me hace falta. ¿Valerie Mónico está? Sí. A los que no llamen es porque ya los tengo acá en lista. Bueno, porque ustedes van ingresando y yo voy tomando la lista. ¿Y Dayana Hernández está? Valerie Mónico, Mariana Perilla. ¿Ninguna de ellas está? Profe Sofía. Sí, Sofía, ya te tengo acá. Tranquilos. Los que estoy llamando es porque no están. ¿Listo? Pero acá hay una. Espérenme un segundo. Aquí. Dale a activar tu micrófono. Es que hay una que tiene el nombre de Huawei Y5. Bueno, voy a silenciarlos.
¿Listo? Voy a silenciarlos a todos y solo voy a activar, en este caso, el audio. Voy a activar solamente el audio. Listo, ahí ya creo que se escucha mejor. Bien. El audio de esta chica. Ah, ok, Luisa María Nieto. Listo, lo voy a activar acá a las dos chicas, en este caso. Listo, acá y acá. A las dos que me hace falta. Bueno, vamos a iniciar y ya. Es que hay una que tiene el nombre de Luisa María Nieto. Entonces, cámbiale porfa el nombre para que yo sepa. Porque acá no me aparece ninguna Luisa María Nieto. ¿Será que te cambio? Pero no. Listo, no me aparece en lista. Entonces ahí te va a activar el No, audio. no, es Mariana Perilla. Ah, sí. Qué pena, profe. Sí, es que es Mariana Perilla, ya se la cambio. Listo, Qué pena. gracias. Gracias. Y hay otra que tiene el nombre de Huawei Y5 de 2018, que está jugando con unas llaves. Activa tu audio, porfa. Actívalo, ya te le di para que lo actives. Eso, ¿cómo es tu apellido? ¿Cuál es tu apellido, mami? Trejos. Trejo. Ah, María Gabriela Trejo, ¿sí? Sí. Espérame, te cambio acá, porque es que tienes el nombre. María Gabriela Trejos. Listo, ahora sí, porque ahorita para el juego, entonces voy a necesitar los nombres para poder llamarlos por su nombre. ¿Listo, chicos? Entonces vamos a iniciar con nuestra clase del día de hoy, que son los sonidos de la naturaleza. Y para esta clase de los sonidos de la naturaleza, entonces, como les decía, viene Phineas y Ferb, que en este caso nos van a ayudar con estos sonidos. Vamos a mirar. Llegan las vacaciones y vuela el verano, la escuela se acerca terrible y el problema que siempre parece cercano es cómo pasar lo increíble. ¿Cómo esto? Lanzar un cohete, luchar con la momia, subir la Torre Eiffel por fuera, descubrir un ser que jamás existió, luchar monos en la bañera, surfing practicar, crear nanorobots, los sesos de Frankenstein ver. Está aquí. Todo encontrar, a un país pintar, tu hermana furioso poner. Podrás tener muchas horas de diversión, la escuela tardará. Vamos, Perry. No busques más, pues Phineas y Ferb lo van a demostrar. No busques más, pues Phineas y Ferb lo van a demostrar. ¡Mamá! ¡Phineas y Ferb están haciendo los títulos! Listo. Entonces vamos a iniciar con Phineas y Ferb, pero entonces regáleme un segundo, borro acá, que algunos ya, eso, listo, ya habían rayado la pantalla. ¿Listo? Entonces vamos a iniciar con nuestro cuentico de Phineas y Ferb, que se metió una pantalla ahí, voy a volver a colocarla. Eso yo creo que ya. Listo. Y vamos a iniciar con nuestro cuento de Phineas y Ferb, que se llaman los sonidos de, ¿qué? ¿De qué fue lo que dijimos? De la naturaleza, porque vamos a escuchar varios sonidos. Hay unos fáciles, como los de los animales, que ustedes ya de pronto los identifican, como otros que no. Otros que son muy difíciles en este caso. ¿Bien? Entonces vamos a ir con los sonidos de la naturaleza. Pero regáleme un segundo y vuelvo y comparto porque acá me apareció un... listo. Ahí, ya. Listo. Vamos a iniciar. Ahora sí. Ahora sí. ¿Listo?
Entonces todo comenzó un día cuando Fern y Phineas estaban en el patio. En este patio donde ocurrían miles de cosas. Aquellos de pronto que han visto Phineas y Ferb, ocurren miles de cosas. Ellos crean diferentes cosas cuando están en el verano, cuando están en vacaciones. Fue en ese entonces cuando Fern le dijo a Phineas que quería ir a conocer en este caso, un volcán. Quería ir a conocer un volcán, quería ver un volcán en erupción. Y Phineas quería ir a la playa a descansar. Quería escuchar el sonido de las olas del mar, pero no sabían cómo llegar hasta allá. Estaban ahí preguntándose cómo podían llegar hasta allá, cuando en ese entonces apareció alguien. De pronto ustedes lo conocen, ¿cierto? ¿Quién es? Es O. Se llama O. Y es de la película Home. ¿Sí la han visto? Es muy bonita esa película. Fue entonces cuando O les dijo a Phineas y Ferb que si le ayudaban a encontrar el zoológico y la granja, porque no daba con el zoológico y la granja, no podía llegar hasta allá. Phineas y Ferb tuvieron una grandiosa idea y fue cuando Phineas le dijo a O, le dijo, si nos llevas primero a unos lugares que queremos conocer, te podemos llevar hasta la granja y te podemos llevar hasta la granja y hasta el zoológico. Fue así como Phineas como O aceptó y lo subió en su nave espacial. Vamos a mirar. Y partieron de ahí. Y se fueron Phineas y Ferb. En ese instante apareció Candace diciendo, mamá, Phineas y Ferb se fueron en una nave espacial. Cuando llegaron a su primer destino, Phineas y Ferb fue al volcán. Llegando a su primer destino, Phineas y Ferb pararon junto al volcán, un poquito lejos para que no los quemara. Y fue cuando empezaron a escuchar el sonido de la erupción del volcán. Vamos a escuchar. Fue así como escucharon el sonido del volcán. Y apareció también, ¿quién? Perry el ornitorrinco. Apareció ahí en ese instante, como detective. Phineas, Ferb y O se fueron, nuevamente, ya se fueron a su segundo destino. ¿Cuál iba a ser ese segundo destino? Vamos a mirar. Este segundo destino iba a ser la playa, donde iban a escuchar varios sonidos, como el sonido, en este caso, de las olas del mar. Fue así como llegaron a la playa, y al llegar a la playa, empezaron a jugar. Phineas se acostó a descansar mientras Ferb estaba jugando con la pelota. Y yo estaba muy contento porque nunca había ido a la playa. Para él era algo nuevo. Así fue como escucharon el sonido de las olas. Vamos a escucharlos. Ya después, cuando sentían que llegó la noche, porque se la pasaron casi todo el día en la playa, empezó a hacer mucho frío, mucho, demasiado frío, debido a que en la playa hace demasiado frío, hace mucho frío en la noche. En el día hace mucho calor y en la noche hace mucho frío. Y fue así como
empezaron ellos a hacer una fogata. Dijeron, vamos a hacer una fogata para poder calentarnos. Y empezaron a escuchar también el sonido del fuego. Escuchémoslo. Al escuchar Phineas y Ferb el sonido del fuego, sintieron que ya era hora de partir, de irse. Pero ya como era de noche, ya el zoológico había cerrado. Y también la granja, ya los animales estaban durmiendo. Fue así como O los invitó a Phineas y Ferb a que pasaran la noche en la casa de él, a donde se estaba quedando. Phineas y Ferb aceptaron y se fueron en la nave espacial rumbo a la casa de O. Pero resulta que cuando iban en el camino, se encontraron con varios obstáculos. El primero de ellos fue el viento, que soplaba fuertemente, soplaba muy duro el viento. Luego del viento, vino la lluvia. Y escuchamos el sonido de la lluvia. ¿Cierto? Y con la lluvia venían también el sonido de los truenos, que eran algo impactante. El sonido de los truenos. Phineas y Ferb siguieron en su camino hasta que llegaron a la casa de O. O se estaba quedando en una casa que construyó encima de un árbol, a las afueras de la ciudad, de donde vivían Phineas y Ferb. Al llegar a la casa, en el ovni, en la nave espacial, entraron a la casa para dormir, pero resulta que empezaron a escuchar muchos otros sonidos. En este caso, escucharon los sonidos de los animales nocturnos. ¿Qué animales nocturnos hay? Miremos a ver. Escucharon el sonido de un búho. También el sonido de un lobo. También el de una hiena. El sonido de una hiena. También el sonido de una serpiente cascabel. Y el sonido de un sapo o una rana. Fue así como Phineas y Ferb empezaron a escuchar varios sonidos. Pero no solo eso. Al despertar, al siguiente día, al día siguiente, amaneció y los despertó que el sonido de un gallo. Fue así como Phineas y Ferb se levantaron de su cama y se fueron a visitar ahora sí, ya que habían abierto el zoológico. En este momento, Phineas y Ferb se fueron en la nave espacial y llegaron al zoológico. Cuando llegaron al zoológico, encontraron varios animales y escucharon el sonido de varios animales. El primer sonido que escuchó O y Phineas y Ferb fue el sonido del oso. Luego, el sonido del rinoceronte. Luego, el sonido del mono. El sonido del mono. También el sonido del elefante. Y por último, el sonido del león.
De esta manera, Phineas y Ferb empezaron a escuchar los sonidos de estos animales. Pero quería conocer más animales, así que decidieron partir también hacia la granja. Cuando llegaron a la granja, escucharon el sonido de la vaca. Luego, escucharon el sonido del burro. También escucharon el sonido del perro. Luego el sonido del gato. Y el sonido del cerdo. De esta manera, Phineas, Ferb y Owl estaban muy contentos porque ya habían visitado el volcán, la playa, la casa de Owl y también el zoológico y la granja. Ya habían ido a diferentes lugares. Fue así como ya estaban cansados y tenían que volver a su casa. Phineas, Ferb y Owl se fueron en la nave espacial y Owl fue a dejarlos nuevamente en el patio trasero. Owl le dio gracias a Phineas y Ferb por haberlo acompañado a escuchar los sonidos y haberlos llevado a descubrir muchos más sonidos de la naturaleza en otros lugares. Fue así como los bajó de su nave espacial y Owl se fue. Bien, esos fueron los sonidos de la naturaleza. Ese fue nuestro cuentico de sonidos de la naturaleza. Ahora sí, como hicimos con Pocoyo de los sonidos de la naturaleza, vamos a adivinar los sonidos, en este caso, de la naturaleza, ¿cierto? Entonces yo voy a ir eligiendo a algún chico o alguna niña para que me vaya diciendo qué sonido es el que vamos a escuchar. ¿Listo? Como nos queda poquito, la idea es que todos podamos participar también. Por acá había ingresado, creo que Dayana Hernández, sí, acá está. ¿Listo? Y alguien más había ingresado, entonces no sé si fue alguien más que ingresó. Si ingresó ya Alan, o Valerie, o Fabián, o Luis José, o Rafael, o Juan Esteban, Reina o Dana Reyes, por favor me lo hacen saber en el chat para yo colocarles acá la asistencia. Bueno, listo, entonces vamos a iniciar. Entonces la idea es que podamos hacerlo lo más que podamos, la mayoría que podamos. ¿Listo? Y acá voy a colocar el punto de participación y todo. Los que no alcancen a pasar, algunos pasarán la otra semana con el otro cuento también, ya que vamos a ver también los sonidos de la casa, pero es con otros personajes. ¿Listo? Porque acá se me ocurrió esto. Listo. Bien, entonces vamos a iniciar con, iremos aquí, con Sergio Buitrago. Vamos a iniciar con Sergio. Hola, Sergio. Hola, Pope. Listo, Sergio. Entonces, escucha primero el sonido y me dices cuál es. ¿Listo? Tienes 2 oportunidades. Listo, escúchalo. ¿Cuál crees que es, Sergio? ¿Cuál crees que es? ¿Cuál te dice tu oído que es? Piénsalo tú, piénsalo tú. Te lo pongo otra vez para que lo escuches. Otra vez, una vez más. Escúchalo. La idea es que lo hagas tú solito, ¿listo? La idea es que lo hagas tú solito. Que tu oído sea el que te ayude a escucharlo. Y a descubrir cuál es. Mar. El mar, vamos a mirar si es el mar. No, espérame porque se fue. No, Sergio, no es el mar. Inténtalo nuevamente. ¿Listo? Tienes otra oportunidad. Escúchalo bien. Escúchalo bien.
¿Cuál es, Sergio? ¿Cuál es? ¿Cuál crees que es? Aluya. La ducha, no, no hay ducha. No hay ducha, mira, está el volcán, está los truenos, la lluvia, el mar, el fuego y el viento. ¿Cuál La crees? luya, Pope. La Lluvia, lluvia, profe. lluvia. ¿Listo? Entonces, vamos a mirar la lluvia. Sí, es la lluvia. Y sí, muy bien, Sergio, era la lluvia. Excelente. Era la lluvia. ¿Listo? Muy bien, acá ya te coloqué puntico. Listo, gracias, Sergio. Listo, vamos ahora vamos a mirar con quién más, con qué otro. Ahora vamos con una niña. Vamos con, acá hay dos, espérame, yo miro acá, voy mirando. Vamos con Isabela Mantilla. Activa tu micrófono. Listo, y le voy a dar play. Lluvia. ¿Crees que es la lluvia? Veamos a ver si es la lluvia. No, no es la lluvia, Isabela. Tienes otra oportunidad. Escúchalo muy bien, Isabela. ¿A qué te suena? Dale. Inténtalo, vamos. Inténtalo. ¿A qué te suena? Otra vez. Escúchalo, eso. Rayo. ¿El rayo? ¿Segura que así suena el rayo? ¿Última palabra? ¿O quieres una pista? ¿Te doy una pista? Listo. El volcán. Espérate, primero te doy la pista. ¿Listo? Este sonido lo escucharon Phineas Fair y yo en el momento en que tenía mucho frío. Cuando tenía mucho frío en la playa. ¿Cuál crees que es? Si estuviste atenta al cuento, sabrás cuál es. La playa. Sí, pero ¿cuál fue el que escucharon cuando tuvieron mucho frío en la playa? ¿Cuál fue el que escucharon, Isabela? El viento. El viento, vamos a ver si es el viento. No, Isabela. Bien, ya se fueron tus dos oportunidades. Igual te coloco acá punto de participación. Gracias, Isabela. Vamos a ir con otro niño. Niños que no hayan participado anteriormente, porque ya algunos han participado. La idea es que mantengan la cámara encendida para que yo los pueda ver, porque qué tal no estén, digamos, Jefferson, Matías, Juan David. Listo, para que tengan la cámara encendida y para que yo los pueda ver. Y así, en este caso, poder escogerlos. ¿Listo? Entonces vamos con Matías Sosa. Listo, Matías. Escucha el sonido nuevamente y descubre ese mismo sonido. El fuego. Es el fuego, que sería la fogata, ¿cierto? Sí. Entonces el sonido de la fogata, miremos a ver. Sí, muy bien, Matías. Es el sonido de la fogata. Gracias, Matías. ¿Listo? Colocamos aquí. Listo. Ahora vamos con otra niña. Vamos con una niña. Vamos con Dana Valentina. Siguiente. Activa tu micrófono, Dana. Eso. Listo, Dana. Escucha este sonido. Uy, ¿cuál es, Dana? Escúchalo otra vez, escúchalo otra vez. ¿Cuál crees que es? El búho. El búho, miremos si es el búho.
Bien, sí, era el búho. Muy bien, Dana. Era el búho. Excelente. ¿Listo? Entonces, sí era el búho. Dana Valentina, listo, acá estás. Listo. Vamos con el siguiente. Vamos con Samuel Vanegas. ¿Listo, Samuel? Sí, profe. Listo, vamos a escuchar. A ver qué sonido es. Samuel, ¿qué sonido es este? ¿De qué es? La llena. La hiena. Miremos a ver si es la hiena. A ver. Bien, muy bien, Samuel. Es el sonido de la hiena. Facilísimo, está fácil. Por eso les digo que hay unos que son difíciles, como esos sonidos de la naturaleza, y otros que son un poquito más fáciles. Pero muy bien, Samuel. Excelente. Listo, ahora vamos con una niña. Vamos con una niña. Vamos con María José. Con María José. ¿Listo, María José? Vamos a escuchar a ver cuál es. Sí, profe. ¿Cuál es, María José? Creo que te silenciaste, no te veo. Espérame. Ah, ya. El volcán. El volcán, miremos a ver si es el volcán. Sí, muy bien. Era el volcán, muy bien. Muy bien, María José. Excelente. Era el volcán. El volcán era el que hacía ese sonido cuando está en erupción. Bien. Vamos con el siguiente, con un niño. Vamos con un niño. Y vamos con Joel Villalobos. Vamos con Joel. Vamos, Joel. Vamos a escuchar rápido porque ya se nos acabó la clase.